Igihugu kigengwa n'amategeko na demokarasi coba kirangwa n'iki? Nishire na Nizane nabubatsi bo ku mutumba wa Murambi. Umunsi umwe bagiye kubakira umubanyi babona icapa canditseko aya majambo: demokarasi no kubahiriza amategeko. Nishire abaza Nizane ati: Ibi byaje ni wacu gukora iki? Ibi si ivyo ku maradiyo. Nizane amwishura ati: Jeho sindanatahura n'ico bivuze. Bashitse ku murimo niho Nishire yasubira kubaza ca kibazo. Muco umukoresha wabo acarabasigurira. Demokarasi ni intwari ishigwaho n'abene gihugu, maze abatowe bagategerezwa gutwara kubw'ineza y'abene gihugu babatoye. Muri demokarasi, mwene gihugu wese afite uburenganzira bwo kwishiriraho indongozi ku nzego zose. Umuntu wese aba afise ijambo kandi yumvirizwa. Ingingo zifatwa nizihurijwe ko na benshi, ariko n'inyungu za bake zirubahirizwa kandi zigakingirwa. Muri demokarasi kandi nta kumigwa ribamo. Umuntu wese aba afise ikibanza mu gufata ingingo bataravye imyaka, igitsina, ubwoko canke idini. Igihugu gitwawe muri demokarasi kirangwa kandi no kubahiriza amategeko. Haba ku bene gihugu, mugabo na cane ku ndongozi zitegerezwa kubahiriza agateka kazina muntu kandi zidatwaza igikenye. Muri ico gihugu kandi abantu bose barangana imbere y'amategeko, yaba utwara canke utwawe. Demokarasi si muri politike gusa. Iyo ngendo ikwiye kwijukirwa mu miryango, mu mashure, mu masengero, mu kibano, eka no mu buzi. Bamwumvirije kera, Nizane niko kubaza: None ga Muco, naha kwishantiye hoba hariho demokarasi? Bose baca batwengera rimwe.